Reit, Iwan, beth sydd wedi digwydd fan hyn yn Brondeifi yno? Wel, chwarae teg i cymdeithas Capel Brondeifi. Wnaethon nhw penderfynu i cynnal cwis yma yno er mwyn codi arian i cefnogi fi mynd i Awstralia. Beth wyt ti'n neud yn Awstralia? Wel, fi'n mynd i Awstralia nawr wrthnos yma. Fyddai'n Cymru tra'n aelod cwpan Rygbi Cyffwrdd y byd. Ie, fe'n chwarae dros Cymru, tîm cymysg a gorau Cymru. Siwt gys ti ddewis i chwarae dros Cymru a ti ond yn 15, un o'r 15 fod? Ie, wel, o'n i wedi bod yn chwarae bach yn byty lle nawr cyman. A nes i fi wedi bod yn chwarae i tîm rhanbarthol, Barcudiad Coch, beth sy'n chwarae i tîm dan 15, Gorllewin Cymru. A wedyn beth sy'n siarad gyda hyfforddwr tîm cymysg. A dwi'n wrth o fi mewn awr i trealon yma yn Abertawe. So es i lawr, yn meddwl wedi wedi mynd yn wael ar ôl ni, dwi'n gytre fach yn wedi di galon ni. A wedyn ges i galwad ffôn yn gofyn os ni fod yn mynd i ymarfer penwthnos ar ôl ni. So es i lawr, gyda gobeithio yn isel. Ond wel, mae wedi troi mas, fi yn y carfan terfynol yn mynd i Awstralia. Nawr wyt ti'n chwarae i dîm 1-15 Llanbed, rygbi arferol. Pa mor anodd yw iawn newid o un math o rygbi, rygbi gwahanol, rygbi cyffwrdd? Y problem mwyaf fi oedd y bolan dechrau tyfu, oedd y coesau'n dechrau pachu. So eisiau gwella fach o ffitrwydd arno ni. A mae rygbi cyffwrdd llawer mwy gyflym na beth yw rygbi arferol, rygbi'r endemi, rygbi'r gyngrair. Ot fi cyflym, llawer mwy o sgiliau dala a pasio pêl, a mwy o rygbi main, fydden ni'n gweud. Ond er bod fi dal yn joio chwarae rygbi'r endeb, fi'n chwarae, fi'n gobeithio, mae'n mlaen i cadw mlaen chwarae blin nesa. Mae chwarae rygbi cyffwrdd ar ochr hefyd yn hobi dda i cadw mlaen da, i gwella ffitrwydd a cadw mlaen diddordeb y chwarae rygbi. So beth yw'r cynllun? Beth yw'r amserlen nawr yn Awstralia? Wel, fyddwn ni'n hala 4 dydd yn Brisbane ar ôl cyrraedd. Lle fyddwn ni'n chwarae erbyn ambell i tîm lleol o Brisbane. Wedyn fyddwn ni'n symud ymlaen i Byron Bay am tair trydiau. Lle fyddwn ni'n chwarae erbyn tîm o Byron Bay. Wedyn fyddwn ni'n symud ymlaen i Coffs Harbour wedyn. Lle bydd y cwpan y byd. Yo. A fydd y cwpan y byd yn cael ei chwarae wedyn am dros 5 diwrnod. Lle fydd gemau grŵp matches, wedyn division matches a wedyn y gemau terfynol a gwrin terfynol. Festri Brondeifi yn llawn enw bobl yn dy gefnogi di. Faint o arian maen nhw wedi codi? Mae'n chwarae teg nhw, maen nhw wedi codi 432 o bunnoedd a 51 o gyda fi. Chwarae teg. Gysi sioc ar gyda fi. Da iawn. Wel, pob lwc y ti, a ni drwch mlaen i glywed yr hanes pan ddod i'n ôl. Diolch yn fawr.